Mei kann ech Schlaf sichen, mei kann ech Schlaf sichen, O Gott, mei Gott, wann der von denen, déi no dir verlangeren, wakreg sinn wéinst hirer Trennung vun dir. A wéi kann ech mech leeë fir ze raschten, wann d'Zéile vun deenen, déi dech gär hunn, uerg leiden, well si wäit ewech si vun denger Presenz? Ech hunn, o mäin Här, mäi Geescht a mäi Ganzt wisen an der Rietshand vun denger Muecht an dengem Schutz ginn, an ech leeë mäi Kapp op mäi Këssen duerch deng Muecht an hiewen en nees op no dengem Wëllen an dengem Gefalen. Du bass a Wierklechkeet deen, deen är Held a versuergt, den Allmächtegen, de Mächtegsten. Bei denger Muecht, ob ech schlofen oder wakreg sinn, froen ech nëmme dat, nëmmen dat, wat s du wënschs, ech sinn däin Dénger an an dengen Hänn. Hëllef du mir gnädeg ze maachen, wat den Doft vun dengem Gefale verbreet, dat ass wierklech meng Hoffnung. An d'Hoffnung vun deenen, déi sech freeën, no bei dir ze sinn. Gelüft bass du, o Här vun de Welten, o Här vun de Welten. O mein Här, mei Geescht a mei Ganzt wiesen an der Rietshand vun denger Muecht an dengem Schutz ginn, an ech leeë mäi Kapp op mäi Këssen duerch deng Muecht an hiewen en nees op no dengem Wëllen an dengem Gefalen. Du bass a Wierklechkeet deen, deen är Helder versuergt, den Allmächtegen, de Mächtegsten. Bei denger Muecht, ob ech schlofen oder wakreg sinn, froen ech nëmme dat, nëmme dat, wat s du wënschs, ech sinn däin Dénger an an dengen Hänn. Hëllef du mir, gnädeg ze maachen, wat den Doft vun dengem Gefale verbreet, dat ass wierklech meng Hoffnung. An d'Hoffnung vun deenen, déi sech freeën, no bei dir ze sinn. Gelueft bass du, o Här vun de Welten, o Här vun de Welten.